Misalnya di kota Martapura, Tuan Guru sudah mencegah kemungkaran di waktu pengajian. Kemudian rakyat biasa mengadakan tanda ketidaksetujuannya atas adanya kemungkaran itu. Kemudian pemerintah setempat atau aparatur negara diam, maka akan turunlah kekacauan di satu daerah itu. Sebabnya karena kemungkaran merajalela. Bagaimana kita bisa mencegah mungkar kalau kita tidak tahu akan itu mungkar? Oleh sebab itu wajib ulama membacakan kitab yang isinya masalah dosa, supaya masyarakat kesemuanya tahu akan dosa, supaya masing-masing bisa menjauhkan diri. Kalau hanya ittaqullah, mari kita bersama-sama melaksanakan suruh Allah, tapi kada tahu apa suruhan Allah. Mari kita bersama-sama menjauhkan diri dari yang dilarang Allah, tapi kada tahu apa yang dilarang Allah. Hanya itu aja. Ini nang menyababakan selalu bisa tabalik-balik. Bisa mangarja nang dilarang dikiranya suruh. Bisa maninggalakan yang disuruh dianggapnya dilarang. Apalagi para ulamanya sudah bersifat takut, tidak berani membacaakan kitab-kitab di urusan-urusan itu. Sebagai contoh, setiap orang-orang yang berusaha diwajibkan modalnya halal. Yang kedua, benda-benda yang dijual untuk dipakai, dimakan, diminum, atau disimpan itu halal. Lalu terjadi di dalam satu daerah atau satu negara, ada produk pakaian, makanan, minuman, atau perhiasan yang modal daripada si pengusaha itu adalah dari harta yang haram. Ini tidak bisa ulama berdiam. Harus ulama berkata dengan benar. Jangan kita membeli produk itu karena asalnya harta, modalnya haram. Apalagi ditambah, umpama pakaian, pakaian itu adalah yang haram dipakai, seperti membuka aurat, selawar handap, baju yokensi, dan lain-lain. Ini ulama kada boleh badiam. Atawa di pakaian itu ada bercampur sutra lebih banyak timbangannya daripada kain biasa. Maka walaupun modalnya halal, tapi namun bandanya dicampur dengan yang haram, Maka semua kita wajib mencegahnya. Jangan dibiarkan. Kita ingat pada kutika Kapolres dahulu diberi kesempatan berbicara masalah keamanan. Beliau berkata yang penting keamanan itu adalah menutup ruangan gerak dari musuh. Jangan sampat musuh bergerak. Nah, demikianlah. Jangan sampai produk itu mesinnya, pabriknya jalan. Kalau sudah benda-bendanya beredar, sulit kita untuk membasminya. Atau misalnya pakaian-pakaian yang diharamkan seperti emas dicampur dengan tembaga, tapi banyak emas daripada tembaganya. Itu semua lapisan masyarakat wajib mencegahnya. Demikian, kalau modalnya haram, kemudian makanan itu mengandung yang haram, baik makanan anak-anak, baik makanan orang tua, misalnya iwak ayam. Ayam apa ngarannya kada tahu tah. Nyaman dimakan, harganya sedang. Buktinya nyaman, nyanyat nukar. Tapi bendanya itu pertama modalnya haram duitnya. Ditambah lagi ayam itu disanga dengan minyak babi umpama. Atawa dimasukakan di situ penyaman makanan, nang penyaman itu hukumnya haram. Atau makanan kananakan tadi dibuliki pulang. Nang baulah urang kafir, tantu duitnya haram sudah. Dibuatinya pulang situ minyak babi kah, utak babi kah, napakah. Mbahnya manukar anak kita sebuting, nyanyat mamakannya, nyaman pang, ranyah, nyaman. Kada tahu lamun nang haram. Nang anehnya, nang bagawi di pabrik itu urang Islam. Nang manyupirakan motor cagar mambagi ke mana-mana barang itu urang Islam. Nang manarima barang itu manyalurakan ke masyarakat-masyarakat urang Islam. Nang bajualan di kampung urang Islam, nang nukari urang Islam jua. Lalu semuanya masuk naraka. Sebab urang nang mamakan haram, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bih." Tiap-tiap daging yang tumbuh dari makanan minuman haram, nerakalah tempatnya. Maka orang kafir, dia sudah yakin dirinya neraka. Tapi dia tidak mau masuk neraka sendirian. "Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir." Dia berusaha supaya banyak punya pangikut yang sama-sama lawan inya cagar masuk neraka. Maka ujar Bapa Hanafi, "Waspadalah, waspadalah." Waspadalah. Kenapa jadi sampai terjadi seperti demikian ini dan sekarang ini? Tidak ada lain sebagaimana carita orang, maaflah, seribu maaf, orang Kalua tinggal beberapa tahun di Makkah. Bahasanya Arab sudah bisa, tapi namun lagunya kada bisa melepas. Tetap lagu daerah. Bahasanya bahasa Arab, lagunya lagu daerah. Daerah Kalua jua. Ditakuni oleh urang nang lain, ikam puluhan tahun di Makkah, kenapa jadi kada kawa maubah? Dijawab oleh urang Kalua, akibat pergaulan. Ujar. Sekali lagi, akibat pergaulan. Nah, ini akibat pergaulan. Jadi sampai di kampung-kampung ini banyak bejual benda-benda nang haram, pakaian nang haram, minuman, makanan nang haram. Sudah saurang sarumahan tamakan, nang di higa-higa rumah pulang nang dijuali taumpa-umpa. Oleh sebab itu, orang soleh dipimpin gurunya zaman sekarang ini, ya, kalau dikatakan kasar, disuruh putus hubungan dengan masyarakat. Dalam rumah kada keluar lagi. Karena memang dilarang kita berkumpul-kumpul dengan orang-orang yang begitu. Dan menjaga anak buah kita. Kalau dibari urang produk-produk nang haram tadi, hendaklah kita jauhkan. Jangan sampai anak kita itu tamakan. Akibatnya anak kita itu pada hari sudah tamakan itu, kita bingung, "Ai, anakku kada pernah kaya ini, kanapa jadi wani, kanapa jadi parangutan, kanapa jadi bapander nini nang kaya bemek, kanapa jadi disuruh sumbahyang ni lambat banar?" Karena makanannya tadi bisa menukar nang di warung-warung nang haram. Lamun tulisannya pang situ halal. Nah, itu tulisannya halal. Modal inya baulah nitu harta daripada misalnya bunga, rentan, sebagainya, itu kan jelas. Jadi walaupun bendanya halal, tapi modalnya sudah haram. Waspadalah umat Rasulullah. Janganlah neraka itu dimasuki semudah-mudahnya. Lamun berataan kadada nang manukarinya, pabriknya tutup. Kaya film India tah, kadada lagi nang menontonnya, ampih am urang memutar. Napa garang film India nitu nang jelasnya? Pertama, mendidik akan nang menonton membuka aurat. Coba, babinian nang di film situ susunya batutup, pusatnya babuka. Betul? Nah, lalu bubuhan kita, artis-artis kita manuruti kaya itu jua, babuka jua pusat. Nah, itu. Karena India tadi. Nah, itu. Akibat pergaulan. Nomor dua, film India itu mendidik anak kita supaya bisa bakalahi lawan kakawalannya. Coba lihat. Bakalahi. Nang katiga, mendidik anak buah kita bapapacaran. Lalu anak buah kita bisa bapapacaran. Limbah itu gara-gara bapacaran bakalahian. Dan babiniannya supaya dipacari lalakian itu mambuka pusat. Macam apa kita handak menutup TV-TV nang maedarkan, nang manyiarakan tu, macam apa kita? Nah, tidak ada lain, harus bersatu. Nang tiga tadi golongan harus bersatu. Pamarintah, ulama, masyarakat. Supaya jangan ada lagi. Demi menjaga keselamatan negara. Jangan sampai negara kita tambah kacau. Kacau karena kada aman, kacau karena kasusahan, krisis ekonomi, dan sebagainya. Sabagaimana alat-alat musik nang diharamkan, itu semua ulama harus mambacaakan kitabnya. Majelis ulama maumumakannya pulang. Kada gampangan majelis ulama, ulama di bawah inya, inya di atas. Majelis manduduki ulama, manduduki ulama, ulama didudukinya. Kita sudah beberapa kali membicarakan bahwa kalau goyang-goyang itu nang dibicarakan, apalagi goyangnya goyang seseorang. Padahal banyak nang bagoyang daripada inya, kurang lebih jua. Kanapa nang saikung nitu aja nang diputusakan, dipituaakan, nang lainnya kada? Tantu kada adil. Pabila kada adil, nang sabutingnya am lalawanannya. Kita harus mengetahui goyang itu dari mana timbulnya. Dari suara musik. Suara musik itu dari mana? Dari alat-alat musik. Nah, jadi alat musiknya itu nang lebih dahulu dibasmi bersama-sama. Orang awam, rakyat biasa menyatakan tidak setuju akan alat-alat itu. Ulama mengatakan haram alat itu. Nah, majelis ulama mempituakan tidak boleh alat-alat itu. Mun kadada alat itu, kadada lagi urang nang mamainakan. Mun kadada nang mamainakan, kadada lagi nang bagoyang-goyang. Penyaman-penyaman makanan, umpama sop, pabila dibuati nini nyaman sopnya. Pabilanya gula sakar biasa aja, lawan uyah banar aja, lawan bawang putih, bawang habang aja, nyamannya kurang. Pabila dibuati nang itu sasendok, nyaman banar. Tapi misalnya itu benda itu haram. Wajib samunyaannya kita itu mambasminya. Kalau badiam barataan, terjadilah kakacauan. Sebagai contoh, ada satu provinsi yang di sana banyak menanam ganja. Walaupun penduduk provinsi itu mayoritasnya Islam, tapi kenapa terjadi kekacauan luar biasa? Karena produk-produk daripada yang haram itu seperti ganja itu tadi dibiarkan aja. Turunlah bala dari Allah Ta'ala. Itu sebagai contoh, kita kada menyambat akan provinsinya itu. Jadi kalau semua ingin damai, ingin aman, ingin selamat, ingin makmur, jalannya hanya satu. Jangan dibari lowongan bagi mungkar apapun ada di tanah air kita. Ada nang datang meminta supaya pian berbicara di Jakarta. Di mana televisi pian bapander, Bah ai, jar. Ujarku, bahari arwah Tunjanang Ilmi dalam Pagar dipinta oleh pejabat tinggi di Jakarta supaya sidin datang ke Jakarta. Jawaban sidin, siapa bahajat itu nang datang. Itu jawaban sidin. Jadi kalau misalnya tadi ada orang meminta supaya Guru Usup misalnya datang ke Jakarta, babicara di TV masalah nang ini supaya samunyaan tahu dan mandangar, jawaban Guru Usup, nang di Jakarta aja datangan ke rumah unda. Itu tepat jawabannya. Al-ilmu yu'ta wa la ya'ti. Sifatnya ilmu agama itu didatangi, pantangan ilmu nang mandatangi. Kalau orang alim mendatangi ke satu-satu tempat itu, maka inya sudah kada menghormat ilmu. Ilmu itu cara menghormatinya didatangi. Kalau mendatangi, berarti inya sendiri udah kada menghormati lawan ilmu. Jadi kita kalau handak bisi diri sendiri, nang laki lamah hati, mbahnya dipadahi bini mau menurut. Ikam, ujar nang bini, mun kawin pulang, jangan milih sorong, aku aja nang mamilihakan. Ai, kanapa garang, ujar nang laki. Ini nang laki ni makanannya halal, minumannya halal. Lalu misalnya handak kawin lawan omas umpamanya. Umpama nang laki, nah. Ujar nang bini, abahnya, nangapa, Ding? Napa, Yang? Kanapa garang ikam manangati aku handak kawin lawan si Omas? Omas tu kan rajin cari duit. Ai, bukan nang kaya itu. Aku ni maksudku aja nang handak mamadahi ikam nah. Aku handak mancariakan ikam jua bini. Nah, ngarannya terang terus aja nah, ini pilihanku nang cocok lawan aku nah. Pramita Rasadi. Ai, aku ini kada sembarang mamilihakan gasan lakiku dan gasan kawalku di rumah. Ikam nyaman lamun aku nang mamilihakan kamahuan aku, jadi ikam kada mikirakan busiah tapaut karena aku nang mamilihakan. Mun ikam nang mamilih, ikam laki-laki bisa tasalah mamilih. Ini takana laki nang halal makanan, halal minuman tah. Manurut nasihat bini. Nang kaitu jua bini pulang, makanannya halal, minumannya halal, pakaian halal. Ujar nang laki umanya. Napa? Anu, supaya ikam ne cantik, ditatukupi ai awak tah, jangan tapi dibuka-bukaakan kana matahari. Nah. Karena terang terus saja ikam ni sudah hirang kana matahari. Jadi irangut lalu. Terima kasih kakanda sayang. Ujar si bini, han, coba lamun makanannya kada halal, minuman kada halal, pakaian kada halal, rumahnya pulang kada halal. Limbahnya nang bini mamenderi ikam jangan kawin lagi. Kada basuara lagi. Der, tungkat langsung. Tungkat langsung ka kapala. Panyarikan banar. Kanapa jadi panyarikan? Ujar nang bini. Maka nang sudah kada pernah mamainakan tungkat. Nang sudah tungkat nang handap. Ini kanapa tungkat nang saling panjangan dimainakan? Karena tamakan nang halal haram. Rasulullah bersabda, "Man akalal harama asat jawarihu syaa am aba." Siapa tamakan nang haram, kananak kah, urang tuha kah, anak guru kah, cucu guru kah, pabila tamakan nang haram, pasti nakal seluruh badannya. Sama ada inya berkahandak atau kada bakarhandak, niscaya rusak. Lamun ujar urang wahini jadi bandel. Nah, urang kafir tahu banar supaya urang Islam bandal, inya tahu diulahakannya produk nang modalnya haram, modelnya haram, rasanya haram. Kita urang Islam kada sadar. Nang di mata diulahakannya nang haram. Nang di talinga nyanyian-nyanyian nang haram. Nang di muntung dimakan diminum haram. Nang dipakai haram. Itu memang sudah disediakan, memang direncanakan oleh orang kafir. Kenapa kita nang Islam kada sadar? Jalannya jangan kita menukar parodok-parodok nang asalnya haram atau bacampur nang haram. Itu aja jalannya. Coba anak buah kita tah badua, tang ada bakalahian ja badua. Sakalinya bakas manonton film India. Ni film India tu kalo mbahnya bapapacaran, bakalahian, limbah itu kena banapa ngarannya nang mintu-mintu nah, napa ngarannya itu? Badangsa. Han, lalu badangsa aja bisa manari anak kita. Apalagi umanya bisa manari, abahnya umpat jua. Di rumah, pian bisa kalo malihat di TV. Nang ini banyanyi, nang ini baorkes. Nang anu nitu, nang badangsa nitu tuha-tuha urangnya, laki bini. Kadada supan, kadada malu lagi. Nah, nang kakaya itu tah nang manyababakan krisis ekonomi, krisis akhlak, dan segala macam penyakit, dan segala macam artinya bala-bala alam, seperti artinya banjir, seperti macam-macam dah. Itu tah nang jadi daur banar. Nagara kita Indonesia baluman sabuting tuntung lagi nang diurus kakacauan, di sini pulang timbul. Di sini pulang, di sini pulang, di sini pulang, di sini pulang. Padahal saban Jumat ittaqullah, tapi nang mambaca ittaqullah malanggar jua. Ittaqullah. Jaga anu, kerja suruh Allah, jauhi larangan Allah. Tapi imbah tuntung baca khutbah, makanan, minuman. Nang dimakan dan minum duitnya duit masjid. Ittaqullah lah itu. Ini umpama. Ittaqullah napa? Ittaqullah, ujar hatibnya. Tapi saban bulan manarima duit nang haram. Ittaqullah jua lah. Nang mandangar pulang bujur-bujur mamaham, jangan tasalah paham. Nya ada jua nang mandangar khutbah salah paham. Datang ka masjid, nah, aku nak minta padahi. Alhamdulillah ada nang mamadahi, aku kada mambari duit lawan hatib. Aturannya limbah hatib turun samasjidan mambari duit. Karena hatib mamadahi tu babuat baik, samestinya kita mambalas kabaikan sidin. Ini sudah hatibnya gratis. Jadi ujar si hatib, lepaskan yang buruk, pakai yang bagus. Maksud hatib ta gawian nang kada bagus ta dilapas, gawian nang bagus nang digawi. Sakalinya si nang mandangar salah paham, inya tulak ka masjid basandal buruk. Ujar hatib tadi nang buruk dilepas, nang puga dipakai. Mbahnya bulik malihat sapatu urang hanyar dipakainya. Bulik ka rumah jar nang bini, kanapa ikam nini jadi maling? Ai, tuan guru tadi waktu mambaca khutbah ada, lepaskan nang buruk, pakai nang hanyar. Han, kalu nang mandangar pulang tasalah mamaham. Jadi artinya murid ni jangan mamaham sandirian, itu artinya. Jadi lamun pian tabalujur di rumah-rumah nitu tukang masak, atawa di warung-warung tukang masak, lamun handak manyamani masakan tu nangapa nang panyamannya takunakan dulu. Nang maulah nang manyamanakan nini siapa? Ih, sakalinya Tionghoa. Itu asal Tionghoa, ulun handak bakisah satumat. Asalnya mintu. Urang Arab sugih, mbah sugih lalu manukar burung, burung tiung. Mulai halus tiung nitu diharagu sampai ganal. Ilatnya saban baisukan dikarik lawan amas. Urang sugih lalu bisa bapander fasih. Kanapa nang ngaran Arab tadi sugih duit? Nang ngaran duit, nah, perhatikan. Duit, gunung gin runtuh, apalagi duit. Habis duit Arab. Ujar Arab, Tiung. Pun, apa Mi? Unda ne asalnya tuhuk banar maharagu nyawa. Inggih, ulun gin marasa. Nah, sakarang unda susah. Nyawa harus balas budi. Inggih, ulun siap. Cuma apa ulun balas budi pian? Cariakan duit saban hari. Dimapa ulun? Ai nyawa tarabang. Ka mana? Ka toko Cina. Dimapa tadi? Pabila Cina lengah, ambilakan duit, bawa bulik kamari. Akur, jar Tiung. Tiung kada tahu diharam. Jadi Ami ni ada duit saban hari. Duit cuntanan Tiung. Saminggu berlaku. Si Cina nini, ai jar Cina, kanapa saban hari unda kahilangan? Lalu ai nang Cina nitu mangiawi karyawannya, anak buah nang bagawi di situ. Hajin nyawa ne nang manyuntan, hajin nyawa, samunyaan nang lain mangaku kada. Mbah, lamun kaitu dimapa? Ujar karyawan, mintu aja sudah. Napa ta Cina nang sugih ta, napa jar sambatannya? Toke. Anu aja ke, kita hadang malingnya. Macam apa? Umpani lawan duit. Lalu wadah duit dibukaakan. Sakali datang Tiung. Nah, oh Tiung. Sudah. Mbah dimapa? Isuk kita pasangi lem. Pasangi lem di higa-higa duit. Duitnya dibukakan, Tiung datang. Nah, mbah Tiung datang, tajarikit di lem nitu. Lo kada kawa lagi bulik. Ditangkap oleh Cina, diburubutinya bulunya samunyaan, kada kawa tarabang lagi ya. Ami maka di rumah mahadangi, kamana Tiung. Walhasil dilapas Cina di rumah. Rumah Cina tu model dahulu jua. Kawal iktidal tu napa? Sebeluman iktidal napa ya? Ruku. Nah, ya tak. Rumah dan toko. Jadi, si Tiung ini di atas dilapas, kada kawa tarabang, nah, bajalan di atas. Napa bulu kadada lagi. Lalu ada lobang di pinggir situ cagar mambuangi bakas nasi, bakas iwak, mintu nah bakas tulang. Di situ pambuangan, oh, jar Tiung di situ pang mambuangi. Bakaraut Tiung pintangan situ, gugur inya ka bawah. Mbah gugur ka bawah, mandabuk gugur ka bawah. Nah, Cina kada manggaduhi Tiung nitu, nang penting sapui, sapui. Tiung mamakan nang bakas gugur tadi. Sehari, 2 hari, 3 hari makan, tumbuh bulunya. Kawa tarabang Tiung. Mbah tarabang jar Tiung, biar aja Ami daur dulu. Nang penting aku balas dandam. Pas harinya, Cina handak manyambah Tuhannya sumbahyang di Tampekong. Tiung badahulu sungsung di balakang Tampekong basambunyi. Lalu ujar Tiung sasudah Cina bakurubut barataan, "Sudara-sudara, ibu-ibu." Nah, ujar Cina, Tuhan bisa bapander. Nang sudah kada bisa bapander. Mau selamat, mau hidup, mau mati. Ujar Cina, "Mau hidup, Tuhan." Kalau mau hidup, ikat rambut badua-badua. Nya Cina tu bakuncir, lalu diikat rambut baduanya. Bahahanggusan, jar Tiung. Bahahanggusan tabarubut. Sapui uyah, ujar Tiung. Tuhan manyuruh sapui uyah. Ratan kapadihan, hanyar Tiung bakaluar. Mbahnya Tiung bakaluar, hanya Tionghoa. Artinya tiung jua. Nah, itu. Nang jadi Tionghoa, tak kalau tiung jua. Wassalam. Jadi produk-produk itu tadi kembali, baik pakaian, baik makanan, minuman, kita jangan sampai nang haram modalnya atau campuran nang haram di dalamnya, supaya kita jangan masuk neraka dan supaya jangan termasuk urang nang bandel. Ini insya Allah lamun Tuhan mentakdirakan, izin dari guru sudah ada. Setelah selesai dosa-dosa di seluruh anggota ini kita tuntung membacanya, kemudian akan disambung kitab lain mengenai hasil dari dosa itu, akibat dari dosa. Akibat dari dosa, nah, dosanya udah diketahui. Dosa di hati ini, dosa di mata ini, di tangan ini, sudah selesai semuanya. Baru apa akibat dosa lamun dikerjakan kada bertobat? Nah, ini akibatnya satu, dua, tiga, empat, lima, enam, itu akibatnya kena. Sudah tahu akibatnya, kita kada wani. Dimapa cara batobatnya? Hanyar kena kaifiatit taubat, ada kena cara batobat nang kaini. Batuntung nang itu, matian lagi kita. Nang kaya apa lagi rahmat Tuhan di majelis kita ini bagi urang nang mangarti. Demikian jua kalau kita menyewa. Janganlah memakai sewaan lebih daripada apa nang sudah disepakati. Atau menambahi ia daripada masa yang diizinkan baginya di dalam masa itu. Urang mainjami, napa kah, sepeda kah? Ayo aku injami ikam sabulan, alias 30 hari 30 malam. Jangan labih dah. Banyak pas sebulan unjuk bulikakan. Atawa di dalam masa nang masih di dalam pinjaman nang bulih tadi, misalnya diinjami sabulan. Di dalam sabulan itu diinjamakan ka urang lain, maka itu dosa seluruh badan jua. Jadi kalau urang mainjami nang abah, kada bulih abah manyuruh anaknya mamakai. Pakai aja nitu nak ya, abah sudah diinjami urang jua sebulan. Kada boleh anaknya nitu memakai, kada boleh. Sebab urang mainjami abahnya. Kita buliki pulang lah. Kandaraan nang khusus cagar gawian, kada boleh digawi di luar gawian itu. Ya motor dinas tah. Motor dinas jangan dipakai nang di luar dinas. Wa tahjirul mubah, dan dosa seluruh badan lagi mangandang sasawatu yang dimiliki oleh urang banyak. Ini sasawatu milik urang banyak, lalu kita kandang, baarti manegah urang lain umpat maambil di situ. Contoh nang nyaman aja nah. Batang banyu ampun urang banyak. Lalu kita kandang, kita kandang itu nah, batang banyu itu, supaya urang lain jangan mancari iwak di bujur kandang kita situ. Itu misalnya aja tak. Dosanya seluruh badan. Nang bujurnya jangan dikandang-kandang, basamaan aja. Lamun di sini mangandang, nang di sini mangandang, nang subarang rumah mangandang, kada kawa lagi kelotok lalu. Apalagi misalnya aparat pemerintah melihat urang bahasil sudah mencari iwak, lalu maumpatakan modal di situ pulang. Nah, umpat menulungi nang haram dosa seluruh badan pulang, berarti bungul jua ngarannya. Sudah dinyatakan urang banyak ampunnya basamaan, kenapa jadi dikandang? Dosa seluruh badan. Atawa kayu di hutan. Kayu di hutan itu siapa aja handak. Nang halus-halus tuh, ada kalau kayu hutan nang halus-halus tuh. Sekali dikandangnya, nah, ini milik si anu, kada boleh nang lain. Imbahnya nang lain menabang di situ, ditabangnya jua penggulunya. Ha, jadi karusakan-karusakan nang di dunia ini disababakan bungul. Kada tahu di aturan Allah. Tuhan sudah maandaki batas aturan. Lantaran masyarakatnya atawa aparaturnya kada tahu di batas Tuhan, lalu rusak samunyaannya. Lalu Tuhan manurunakan siksaan, lalu nang barataan marasaakan kasakitannya. Jadi istilah urang bahari tajar kada balampu. Iya, ke motor kada balampu tarujuk, iya kalo? Iya kalo? Bujur kah? Nah, ada kisah pian, maaf aja lah nih urang Kalua jua. Handak menonton bioskop. Badua aja nah. Lalu kita lah jar di dalam bioskop jangan batate. Mun batate tapander kena kita katahuan urang, lagu kita kena lain pada urang banyak, supan. Hiih ha. Nang sikung masuk, sikung masuk. Nya kadap. Imbah itu lalu nang sikung maambil rokok, maisap, korek apinya tatinggal. Lalu minta lawan nang di higa, minta api, ya. Sakali lalu nini anu kan malikitakan tu nah, imbahnya malikitakan banyala kada? Imbahnya banyala tarang kada? Tarang, lalu baucap nang barokok nini, "Jih, kau leh tuh," jar. Sakalinya kawalnya. Han, tatawanya, "Jih, kau leh tuh," jar. Gara-gara asalnya bakadap. Limbahnya sudah baalim, alim ada cahaya ilmu, hanyar tahu, "Jih, kau leh tuh," jar. Jadi, siapakah, siapakah, pejabat nang mana kah, nang tinggi kah, randah kah, apabilanya kada alim, bungul ngarannya. Pada bajanji sudah kada handak batate. Sampai nang rokok di muntung udah ada-ada aja lah. Apinya kada bisi. Bah dilikit apinya, pinandu kawal sorang jua nang tatate. "Jih, kau leh tuh," jar. Jadi hati-hati lawan nang kadua, nang pertama tadi, akibat pergaulan. Kalunya bagaul lawan urang zalim, pasti kita umpat jua gawian zalim. Daripada gaul macam-macam, baik manyarongon di rumah, habis ya, ranai. Alladzi yastawin nas fihi fi jawazi akhdihim ma yasya'un minhu. Yaitu sesuatu yang samaan manusia di dalam sesuatu itu pada boleh maambil apa sakahandak. Lantaran ada nang maandaki batas, urang lain kada kawa lagi. Lamunnya urang lain maambil, lalu bakalahian. Wa dzalika bi an yamna'an nas minhu. Keterangannya, manusia nang lain dicegahnya kada boleh maambil. Berarti inya mangakui gin inya, iya tah. Nah, itu kada boleh, dosa seluruh badan. Au yaj'ala alaihi alamatan lil hima, atawa inya maandaki patuk nang bahwasanya ini milik inya, padahal sabarataan basasamaan aja. Rumput mintu jua gasan umpan sapi. Basamaan. Kal mar'a, seperti tempat cagar memberi makan binatang. Ya, kalau rumput. Wal ihtitab, mencari kayu. Minal mawat, daripada tanah yang tidak ada dimiliki oleh seseorang. Wal milhi min ma'dinihi, dan seperti lagi uyah daripada tempat maambilnya. Uyah laut nang kada dibikin-bikin oleh manusia. Wan naqdain, dan lagi amas perak, ini pendulangan. Di sini ada pendulangan amas, di sini perak. Basamaan, seluruh nusia kadada nang ampunnya tanahnya itu. Kada boleh kita itu maandaki batas. Ini gin unda, ini gin unda, kada boleh. Samaan aja. Wa ghairihima, dan lain daripada keduanya amas dan perak, seperti besi dan seperti lagi apa ngarannya, kibrit, malirang, wa zibtin, gala-gala, wa ghairi dzalik, lainnya. Jadi peraturan Allah Ta'ala, apabila sesuatu itu adalah umum, kada boleh orang memilikinya. Nah, itu. Kalau sudah diatur umum, basamaan. Wal ma'i li syurbi minal mustakhlaf. Mustakhlif. Dan seperti banyu untuk diminum daripada urang nang mancibuk-cibuk. Jadi ini kisahnya banyu sumur umum. Kada boleh urang nitu handak inya aja. Ini sudah keturunan unda jar, dari datu unda. Ah, itu sumur umum, kenapa jadi pantar inya ampunnya? Dosa seluruh badan. Atawa sumbar nang di gunung, lalu inya nang mangakuinya sarongonan, kada boleh jua. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "An-nas syurakau fi salasatin, al-ma'i wal kala wan nari." Manusia bersamaan semuanya di dalam tiga perkara. Pertama banyu, nang kedua rumput, nang ketiga api. Wasti'maluhul luqatata qabla ta'rif bi syurutihi. Dan dosa seluruh badan lagi memakai seseorang akan benda yang didapatnya daripada urang nang kahilangan, sebelum inya meumumkan secukup syarat pengumuman, seperti satahun dan di tempat nang urang lain bakumpul banyak. Ini ada misalnya jam tangan urang ketinggalan, lalu kita nang mendapatnya, Kada boleh dipakai jam tangan itu. Diumumakan satahunan maumumakan. Dan maumumakannya di masjid atau di langgar nang urang banyak tahu. Lamun sudah setahun maumumakan di tempat nang banyak urang, kadada jua nang maambilnya, nah itu baru boleh kita mamakainya. Kalu ai misalnya jam tangan urang misalnya tatinggal, lalu ai diumumakan, barang siapa ada ketinggalan jam tangan mereknya Rolex, maka ambillah di tangan saya. Kada boleh. Wal julusu ma'a musyahadatil mungkar, dan duduk serta menonton akan nang dimurkai Allah. Duduk sambil menonton, nang ditonton ini nang disariki Tuhan, maka duduknya nitu dosa seluruh badan. Contohnya, kal mughanniyati, seperti bini-bini nang menjadi biduan, penyanyi. Bini-bini menyanyi, sorong duduk menonton, maka dosa nang menonton ini seluruh badan. Mun kadada nang menontonnya, ampihamnya benyanyi. Han, jelas kah sudah tak? Jadi nang benyanyinya sudah jelas, kada boleh. Nang menonton haram, dosa sebukuan awak. Nah, alat-alat musiknya haram. Nah, itu jelas sudah. Jadi insya Allah apabila kita mau menurut batas hukum Allah, Allah Ta'ala ridho lawan kita. Apabila Tuhan ridho lawan kita, dunia lawan akhirat diserahakan Tuhan lawan kita. Jadi kada bingung kalau urang tah tuan guru melaksanakan perintah Allah ikhlas, meninggalakan larangan Allah ikhlas, dunia ada datangan kaya sidin, akhiratnya mintu jua, ibadahnya banyak, duitnya banyak. Lamun ada pang urang nang sabaliknya, ibadat tatinggal, duit habis. Napa lamun gawian jua nang disariki Tuhan? Ini misalnya aja, duduk menonton urang benyanyi, nang benyanyinya bini-bini. Kisah menyanyinya aja, balum lagi nang sakakalian string bassnya, gitarnya, violnya, sulingnya, balum lagi nitu. Idza lam yu'adzar, apabila ia tidak dihukumkan uzur. Lamun dihukumkan uzur macam apa? Kita kada tahu acara urang. Urang baundangan datang ya, sakalinya acara urang benyanyi, sakalinya bini-bini tukang nyanyinya. Nah, itu uzur ngarannya kita.